Ma ech fannen dat schued, ne, datt zum Beispill, kann een se och mam Numm nennen, jo, wéi zum Beispill d'Bourse, ne, de Monopol fréier, an och elo hei um Eck hei de Lassner, ne, datt dat verschwonn ass an datt nit genuch där Geschäfter an d'Plaz kommen, déi an där Präislag sinn, wéi déi Geschäfter ëmmer waren. Ech fannen, d'Stad verléiert do u Charme an déi al Haiser, déi sollten am Fong geholl restauréiert ginn an dat bréngt der Stad méi. Jo, dat ass eng, dat ass eng grouss Perte fir, fir d'Lëtzebuerger Stad natierlech, ne. Mee ech mengen, dat ass eben, datt déi grouss Konkurrenze kommen an de Problem ass, kënnen si dann do eppes dergéint maachen? Weess ech net. Ech fannen et schlecht, well och wéi d'Maison Berbère, déi war jo och zimlech al an déi ass elo verschwonn. Ech fannen am Fong et schued, well da gëtt ëmmer duerch nei Saachen ersat, jo. Well wann ech elo iergendwéi an eng Grousstad ginn, wat ech fannen, datt oft de Charme mécht vun enger Stad, ass, datt kleng Geschäfter do sinn, datt Geschäfter do sinn, déi eng Geschicht hunn, déi zum Land iergendwéi gehéiert. A wann een elo vill grouss Geschäfter, grouss Commercen huet, da kann dat mol eventuell u Charme verléieren. Et huet natierlech och Avantagen. Dofir, et ass ni, ech géing soen, et ass ni eng schwaarz-wäiss Saach. Kéint dann ee Geschäft wéi Beate Uhse dat kompenséieren? Jo, dat hänkt och e bëssen dervun of, wat d'Leit wëllen. Wann d'Leit elo all Beate Uhse wëllen, dann denken ech mer, jo, datt sech eppes ännert, dat gehéiert och zu engem, zu enger Stad derzou. Also soss ass een automatesch als Lëtzebuerger ass een an de Monopol oder an d'Bourse gaang, ne? A fir Spillsaachen ass een automatesch bei de Lassner gang. Mee awer et fënnt een et wahrscheinlech nach, mee et muss een awer elo scho méi siche goen. A bäi deene Geschäfter déi soss do waren, déi hate praktesch vun alles. Et war am Gespréich, datt sollt eventuell e Beate Uhse heiranner kommen. Wat haalt Der dann dovunner? Jo, muss dat sënn an der Stad? Ass dat an aller Haaptstad? Ech weess et nit. Mee ech giff éischter et gutt fannen, wat eng flott Kleedergeschäft oder soss iergend eng eng Chaîne dra kéim, déi soss iergendwéi e bësse Qualitéit giff verkafen. War am Gespréich een Ament, datt hätt sollen een Beate Uhse Shop hei an d'Gebai kommen. Wat haalt der dann dovun? Een wat? Ech kennen dat net. Beate Uhse, dat ass esou Erotikartikel. Ah jo, jo, wat soll ech soen? Jo, dat war e bëssen, jo, d'Leit wäerte wahrscheinlech staunen, mee Herno, no no puer Zäit, dann werden déi sech dru gewinnen. Ech perséinlech hu lo näischt dergéint, ne. Och wann et um Knuedler, esou mëtten an der gudder Stuff vun der Ja, Stad ja, ass. dat ass lo eben déi Saach, ne. Et si vill Leit eben hei. Ass dat lo eng gutt Saach, eng schlecht Saach? Ech weess net. Wann ee lo op Paräis geet, ech mengen, geet een bei Pigalle, do ass nëmmen däres, ne. An et si ganz vill Leit, déi, et ass wouer, dass wann ee Kanner huet, ass dat e bëssen, soe mer esou, net grad. Net grad gutt eben. Ech hätt fonnt dat hätt guer net heihi gepasst, dat misst een dann éischter op d'Gare man, mee net hei. Dofir, ech fannen, dat ass schwéier ze soen elo, ob dat onbedéngt Charme huet, dat ass eng aner Fro. Ech weess net, ob dat onbedéngt elo zum Stil vum Gebai zum Beispill passt. Um Knuedler hei prinzipiell? Bon, wann ech mer de Knuedler esou ukucken a wann ech mer esou d'Commercen ukucken, déi hei um Knuedler sinn, gleef ech vläicht, datt dat net déi beschte Plaz ass fir de Beate Uhse Shop. Dat ass, mä ech fannen, dat passt einfach net heihinner.